Un pato con cola de castor, pico de ave y veneno, Australia. Deja de inventar cosas raras. Este es el ornitorrinco. Y sí, parece hecho por un niño mezclando animales al azar. Pero ojo, no es solo raro, es peligroso. Los machos tienen un espolón en las patas traseras que inyecta veneno. No te mata, pero el dolor es tan bestia que ni la morfina lo calma. Y encima es uno de los pocos mamíferos que pone huevos. Es como si la evolución dijera, vamos a liarla un poco. Si te cruzaras con uno, ¿huirías o le harías una foto? Coméntalo con este emoji. Suscríbete, no muerde.